Asa tapuka ibadah perayaan na manginang jumulo mahita martangiang nahohom. Amin. Haleluya. Marulupulup tu debatama ali sandok tanoon. Edeho kamu maha muliaon ni guarna. Marmulia bahek kamu puji-pujianna. Nunga di pauba ibana lauti gabe mahiyang. Mardalapak donasida manaripari batang aiki. Marlas niroha dohita mida ibana. Pujio kumagoar ni debata marhite-hite ende. Jala pasangapo kuma ibana marhite-hite puji-pujian. Dibahen asini rohana do na margogoy hokita. Mangula di rumah sakit umum HKBP Baligion. Pangaramotion na namanotong uban nabuhay rumah sakit umum HKBP Baligion sahat tuna 105 tahun. Gabedala ni debata pasahaton hahisaron tusudi akan marsahit. Alani ita puji ma ibana tay dehon ma pamujiota. Marhite-hite goar ni debata ama. Dohot goar ni anak na Tuhan Yesus Kristus. Dohot goar ni tondi parbadia na tumopalangit dohot tanoon. Amin. Tu debata ma hamuliaon di sandok portibion. Jalamar sob batu ibana di bagasan habadiaon masude isi ni portibion. Haleluya martang yang mahita. Pinuji ma debata ama ni Tuhan Yesus Kristus naung upasu-pasuhon tuhita ragam ni pasu-pasu nasian banua gijang madok mulia tedohami tu adopanmu ala pangaramotionmu di tonga-tonga ni rumah sakit umum HKBP Baligion boi hamirap marlas ni roha mamujiho maka molatehon asin ni roham na totong madongani rumah sakiton sahatu na 105 tahun. Dang ala ni gogo nami, dang ala ni pikiran nami, boy rumah sakit umum HKBP Baligion, jongjong sahatu na 105 tahun, pakionmu,
laho pasahat ton hahipason na siya ko, tusude akka pasien na rumarubat tu rumah sakiton. Ubaheni mangido hami tuho, totong mapargoguan mo, nang parbisuhan mo, sude akka pegawai, tenaga medis, asa margogo, jala marbisuk na siya ko, mangulahon pakkobasion na pinasahat mo tuhami di tonga-tonga ni rumah sakiton. Ramoti ng pimpinan nami di Rumah Sakit Umum HKBP Baligyon. Sude akka pengurus Yayasan Kesehatan HKBP ng pimpinan ni Huriam HKBP. Asa margogo nang marbisuk na siya ko na sida laho patupahon na duminggan di tonga-tonga ni pakkobasion di Rumah Sakit Umum HKBP Baligyon. Pargogoy hami asaboy patupon nami na duminggan di pakobasyon nami songodalan makamulateho denggan di basam di ngulu nami alani i sude ngulu nami hupasahat hami tuho pakke mahami hobar tulomo ni roham mangasahon guarni anakmu Tuhan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin. Ayat si jahaon dihita sadarion tersurat di Pesalmen 107 mamukasian ayat sada sahatu ayat pitu tajahama marsikat soren. Madok mulia te mahamudi Jehovah ay pardenggan basa do ibana ay saliling-liling na do asini rohanay. Jala akka na pinapungunay siyan akaluat, siyan habicaran, doho siyan hasudutan, siyan utara, doho siyan lauti. Male huhut mawas nasida, pola tarhatos roha nasida di bagasan. Dungi ditogihon manasida di dalam nategori. Asa tolhas nasida tuhuta si inganan. Ido yang gosahatna. Martua ma akan natumangihon hatan debata jala nau peopsa. Amin. Bagi
Jongjong mahita saluhurna. Piniu jimago warni debata. Di debata ma hamuliaon dohot hasangapon rodi saliling-lilingna. Tunglo ason muhami di bagasan hadipason nang lasliroha makamulятehon 105 tahun pangnutionmu di tonga-tongani halutongan di rumah sakit umum HKBP Baligion. Ale Tuhan, ula-ulam na matolpan rohami, alani patau hami somon anakonmu, pasahaton pasupasum marihite pakobasion nami di rumah sakiton. Jojot dorongan nami dari ukuran di kami, lau mamulahon ulau nami. Jojot dorimas di bahen kami, mamadopi akadoman nami nama sahid. Jojot dang hari koto kami, parsaoran lau mamujiho di rumah sakiton. Ubaini ale amang padinggan basa, urupi kami, asaboy mamereng swilina adong di ngolun nami, tarumobi pakobasion nami di rumah sakiton, dang alani gogo nami, holan asin di roham samping doi, asa di bagasan holong nasiako kami, boy mangalehon na dumengan di tonga-tongan di ulau nami di rumah sakiton. Di homa hamuliaon, marhite sude akka pakobasion nami, na pinasahatmu di tonga-tonga ni rumah sakit umum HKBP Baligion.
nuaing rodo hami tu depanmu, pasahat tos sudi ngulu nami. Pakai jala patau mahami marhobas di Rumah Sakit Umum HKBP Baligion, asa marsangap goarmu nabadiai di ngulu nami. Amin. Udul mahita. Tangiang pangodianon. Tapasada marohata martanyang mahita. Ale debata amanami na marhabangsa di Banua Gijang. Debata na manopa saluhut. Debata na manarihon saluhut. Jala debata na marmulia. Jala na marhuaso di atas ni saluhut. Alani Tuhan ikotuhodo hami marsob. Ikon hodo pujion nami di tonga-tonga ni ngulu nami. Mauliate ma di padongan nionmu. Sahat tobason boy hami marhosa hanguluan. Marhahipason marhaguguon. Jala boy marsadani roha di papunguho hami di ingananon. Ima bersyukur makamulatehon. Dengan di basam. Naung di pajongjong ho Rumah Sakit Umum HKBP Baligion di tonga-tongan huriam HKBP. Jala nunga marumur 105 tahun. Ima na di tanggal 1 Agustus na diarna salpu. Ido Tuhan nahuha molateho kami. Dang ala ni gugo ni huriam HKBP. Dang ala ni gugo ni akan nama kubasi di Rumah Sakit Umum HKBP Baligion. Alai sude na Tuhan holan asin ni roham. Jala silihon-lehon na umarga may Tuhan di tonga-tongan huriam HKBP. Alani Tuhan nunga gudang aka pakobasyo di saliling ni 105 tahun ojak rumah sakiton. Nunga gudang taruli di aka hamamalum. Taruli di gugudot di hahipason. Ima marhite-hite huasom. Ima di aka tim medis. Para dokter, para perawat nang sudi aka pegawai na mangula di rumah sakiton. Alani porseado hami Tuhan, hodo na jongjong di tonga-tonga ni rumah sakiton. Alani ma Tuhan bersyukur mahami di tonga-tonga ni ingananon makamulatun sude dengan dibasami. Rabdot akau dengan nami nahuhaholongi hami, rap nasida makamulatehon. Di natongon di leon ho Tuhan akalas ni roha pasu-pasu di tonga-tonga ni Rumah Sakit Umum HKBP Baligion. Alani pasu-pasu ma akau dengan nami naro. Songoninang opui eporus HKBP, songoninang amanami Kepala Departemen Koinonia, amang padita Dr. Donald Sinaga na manguluhon ibadahon. Songoninang sude hami pegawai na mangula di Rumah Sakit Umum HKBP Baligion. Alani Tuhan sadama rohanami, pasahatun puji-pujian nami do soban nami tuho. Jala mangula mahatam anong na ibegyonan nami. Asa sa totong Tuhan nang barita nauli margugoy ho kami, mamorhati hami, mamongoti akaulaon na pinasahat mo to hami. Mauliate nang di ama nami, ina nami, di pengurus yayasan kesehatan ni Rumah Sakit Umum HKBP Baligion, narap hami marlas ni roha. Songoni nang mauliate di pimpinan ni Rumah Sakit Umum HKBP Baligion, amang direktur, ima Dr. Benny Sinaga. Songoni nang pimpinan Akademi Perawat, songoni nang rapdot nami akademi perawat. Rap marlas ni roha hami pasahaton puji-pujian ni roha nami. Alani Tuhan say pasu-pasu mahami. Pasu-pasu pimpinan ni huriam HKBP opui eporus. Asa sa totong Tuhan margugo mga sahon guarmu. Gudang Tuhan akatanggung jawab dia pehoko tonga-tonga na sida. Ale porsiero hami mga sahon ho. Boy tulus salhut na Tuhan. Jala margugo pauli-ulihon huriam HKBP. Nang margugo mamikirhon akan narikot itong atongan ni pakubasyon di Rumah Sakit Umum HKBP Baligion. Songoni man ang pengurus yayasan nami, asal lehonomu akahayipasol gadyang niumur, lehonomu nang habisuhon na siya koy, asal nang nasida Tuhan marbisuk mamikirhon akapengembangan, akanaul na dinggan di itong atongan niya pakubasyon di Rumah Sakiton, asal marhite-hite nang nasida Tuhan, gabi taruli diya ka nauli na dinggan, asa sudero na maruba tuson, marhite-hite na rawat inap, songoni ng rawat jalan, taruli di hamamalum. Jala porsero hami Tuhan,
na totong doho masu sudi pasien na sedang opname di rumah sakiton asa nang nasida pe paingotomu Tuhan asa saya mapurus mga sahon huasom pabo na jalon na sida do Tuhan hawa belum nasikop nasiakoy jalarotong Tuhan say pay baru pakirimon hapor siaon asa say marsigatung tuhos na sida lau pasahaton songo dia pe akka naniay na sida marhite parsahitoni alay sayar ho maho Tuhan masu marhite ya katangan ya katim medis marhite-hite si pangano sinung moda ubat marhite-hite nang akka alat medis salhut na Tuhan makorhon gugu hay pason may disu di pasien na romaruba tu rumah sakiton songo nima Tuhan nang pimpinan ni negara nami pasu-pasu Tuhan leono mahabisuan asa totong pimpinan na marsahala asa totong daw siya nakahaguturon daw siya akka nawabain hami Tuhan gabi song mabonosan ale marhite-hite pangaramot yon mi saya mardami sonang mahami Tuhan nang berbeda agama berbeda suku ras dot akka asing nai alai di basa da hodo hami Tuhan di bagasan ho alni rap mahami Tuhan pasato deng dot dinami tuho jali kollo moni roham manasa di tonga-tonga nami atong acara nami di ibadah syukur di bagasan o bason saya pasu-pasu ma Tuhan asa goklas ni roha hami manang ahape na huadopi hami las ni roha arsape alai pakyomu me Tuhan suka duka menjadi kebaikan bagi kami atau pinuji pinasangap magwarmu Tuhan manotong rodi saliling-liling nang di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami jalo ma tangiang nami amen. Sama ibu ini saja. Romaho Tuhan, asa upasonan ngolumi. Romaho Tuhan, asa upati urdalami. Dia
asini rohama dihamu dohok dame sia Tuhan debata amata dohot sian anakna Tuhan Yesus Kristus. Amin. Oras mari tasalutna. Shalom. Keluarga besar Rumah Sakit Umum HKBP Baligi na marlas ni Roha mamestahon ulang tahun napa 105 rumah sakit na tahahulunguyon. Rab dohot pamareta Kabupaten Tuba, Songonido dohot sudi udangan di bagasan Tikion secara khusus tamuta our special guest from Japan, Masahiro Takesawa, dohot Hisae Takesawa, suami istri Nasida. Rabdohita dohot pucuk pimpinan ni Huriata HKBP, Opuye Porus, Pendeta Dr. Robinson Butar-Butar, Roto Pungboru, marlas ni Roha di bagasan Sadarion, Madok Mauliate Tutuhatta Pardenggan Basai. Alani hobartu tema na ditotuhon diulota di bagasan Sadarion. Hujahama hata ni debata na tersurat di Sada Kronika 10 ayat 34, 1 Tawarikh 16 ayat 34. Madok mauliate mahamu di Jehovah. Ay nawasado ibana. Jalarodi saliling nililing nado asini rohana. Bersyukurlah kepada Tuhan sebab Ia baik. Bahwasanya untuk selama-lamanya kasih setianya. Aladong do tamuta namar hata Inggris, hujah matong di hata Inggris. In English it is said, be grateful to God Almighty because He is good. His mercy lasts forever. Songonima sahana. Dibona ni pakubasyon ni amang Dr. Benny Sinaga, songo pimpinan manang direktur rumah sakit HKBP Baligyon. Di perdalanan nami sesiatar tutarutung lewat lagubuti adorakso tabunan masama kecelakaan adong na kecelakaan sepeda motor dohok mobil. Ada yang na korban namar sepeda motor 5. Tinggang terluka jala masih mau liba namar dalan. Ngagudang jolma may nodur manoton nama sai. Jala hami pena dohok do disi songo pay nodur. Alay dakkolan pay nodur. Huuji hami do lao mangurupi nasida. Hu telepon mati kini amang direktur madok hora samang adong dison na kecelakaan. Buwe do adong anon majakon hami di ruang UGD rumah sakit kita. Dungi dia dusi amang direktur. Siap amang kadep. Disipe hupai mahami pena hamuna di sini na. Buan amang matuson rade pehami di ruang UGD. 10 to 15 menit kemudian sahak mahami nunga disi amang direktur rabdohot akka dokter paramedis majakon hami majakon namar sahiti so pola adong suku-sukun madok adong do asuransina adong do hepengna adong do jaminanna luar biasa akamang do tinang jala masay uli masay denggan
dirawat namar sahiti dang ruas ni HKBP nongi halak dong atas yang tanah karu do nasida namar sahit na kecelakaan tiki na tubuh di bagasar rohaku ditiki hupar rohau kami huidahami pakubasion ni hamuna dison akamang do tenang di rumah sakit na taha holongion. Puji Tuhan, mau lihat Tuhan, nunga tutube maju rumah sakit HKBP balik. Molo siap bona ni periodion, tuk takas di sosohon opue pors, bahwa rumah sakit HKBP balik harus membintang, harus bersinar, harus menjadi rumah sakit yang terbaik, menjadi rumah sakit rujukan yang bertaraf internasional. Jalanunga tarida akka tanda-tanda menuju tusi akka manami dohot inanami. Macelas rohanami, marulupulup to dinami. Meninggalhon rumah sakiton manurso perdalanan tutarutung. Alana postitutu rohanami na kecelakaan pasien ini sudah berada di tangan yang tepat. Songoni makamang dotinang. Ganuk pasien naro tu tonga-tonga di rumah sakit tahun. Ikon yakin ma keluarga, ikon yakin ma nama buan, jala ikon yakin ma pasien ini sadiri bahwa pasien itu berada di tangan yang tepat. Amin. Iduna huidahami semangat terlumubi ma di 2 tahun na perpudion di tonga-tonga ni rumah sakit na tahaholongyon, dokter, perawat, bidan, staf, pegawai, pengurus yayasan sudah terlihat menunjukkan semangat yang tinggi mewujudkan visi HKBP menjadi berkat bagi dunia, menjadikan rumah sakit ini membintang, bersinar dan memberikan pelayanan yang terbaik. Ulido masay denggaddo taingot akan adenggan songoni akamang do tinang. Ulido jala masay denggaddo tapes tahun akka capaian-capaian na songoni. Ulido jala masay denggaddo tapa buah-buah tabari tahun akka nauli na denggan na masa di tonga-tonga ni rumah sakiton. Asa anggiat marhitei lam di pakilalahon gudang jolma holong ni rohani debata huasona asi dot holong ni rohana songon na taida marhite eddeon edde manang pasal medoon di buku sada tawariki masayuli apala di bulan tahun apa 15 tahun HKBP rumah sakit HKBP Baligion diajak kita disosoi kita lau madok mau lihate tu debata jala alasan na takas do didokon ai pardinggan basa do ibana ai ro disalileng nilileng na do asini rohana yang gue deon sebagian sian edde ni siasap dohot akkadongat tubuna na sinuru ni Raja David lau marede sa taboto sautik latar belakang na akamang do tinang buasa disuruh si David siasap dohot akkahanggina marede paredeon na sida songunomma dung raja si David menggetihon si Saul lam takasdo tadado nalnaldo hamajuon di tonga-tonga ni bangso Israel tarsongo bangso ta bangso Indonesia umarade 2 tahun na perpudion masay nalnal masay takas teida haulion pembangunan hamajuon gabe lambang gahita semua bangsa Indonesia di bawah kepemimpinan Presiden Jokowi. Marulupulup pita marlas ni roha, pembangunan tol beribu-ribu kilometer, pembangunan bendungan
dohot akka pelabuhan ragam hamajuan na taida di pembangunan di tonga-tonga di bangsota pitu 8 tahun na perpurion. Songonima nang namasa di tonga-tonga ni bangsa Israel di bawah kepemimpinan ni Raja David. Jaladuk songoni akamang do tinang dibangun ibana istana nama Sayuli alailao do rohana laho papidahon poti perpadanan naung liling dipergumulkan nasida ikut diinganan na denggan dungi disuruh Raja David akan aposo ni debata lau makalung lau mapuan poti perpadanani tuinganan naung pinogohon ninna atau yang sudah dipasang di buan nasida ma poti ni debata di pajongjong ma di parsitongaan ni udung-udung na pinagohon yang sudah dipasang Raja David tusi. Dungi di pasak nasida ma pilihan hamoleateon dohot pilihan situtungon. Marlas ni roha jala marolopolop Raja David rabdo sude bangsoi di bagasan tikii laos disuruh ma si Asaf dohot akkadongat tubuna marede. Memuji pasangapon goar ni debata. Masayulido edeon songon pasalmen songon Mazmur Daud nasay jojot tabigi dengan susunan kata-kata pilihan terbaik. Masay tabu begeon. Alay natakas di paingot tu bangsoi marhite pasalmenon manang marhite edeon ima. Pabua. Jehovah debatatado pargugo naso hatudosan. Jehovah debatatado napuna saluhuna. Alani madok mauliate mahamutu Jehovah. Ay pardenggan bahasa do ibana. Ay rodi saliling nililing na do asini rohana. Ikon botoon ni sadok bangsama. Pabuwa Jehovah do pargogo na suhatu dosan. Pabuwa na hot rodi saliling nililing na do asini rohana. Ikon hilalaon ni ganuk bangsoma. Pabuwa Jehovah do debata pargogo na suhatu dosan. Jala asini rohana manuktong rodi saliling ni liling na. Ido na tinonahon ni Raja David tu si Asaf dohot tu akka dongat tubuna dina sinuruna na si damar pasalmen manang marede songon akakor puji-pujian na macayuli na kaningan dengan suara-suara emas songon akaede natay dehon macayuli di bagasan sadarion di nama dok mauliate hita tu debata Jehovah naeng rap hita suri di ingananon rap dohot opuye porus HKBP marlas ni roha madok mauliate tu debata di sude na masa di ingananon liling ni 105 tahun. Menurut aja akamang lutinang tepe hutiut sejarah ni rumah sakit tahun ikon ukuhonot taro marhiti akan masa di rumah sakiton tung debata pargogo na suhatudusan parholong roha asini rohana manuktong rodi sa leleng nililing na ditikki dimulai rumah sakiton di tahun 1910 lalu di bagasan misi persuruan songon panuruan ni Tuhan Yesus tu 12 sisianna laho para raton harajaon ni debata dohot pahisarhon akan nama sahib akasdui di Lukas ayat 2 tabereng di sejarah ni rumah sakiton. Jadi ulaun penyembuhan ulaun pemulihan pengobatan itu tidak terpisah dari
penginjilan. Itu adalah satu kesatuan. Asa tapoto sudia kamang do tinang. Adong do parasingan di rumah sakit tahun. Sian akalayanan kesehatan na asing. Ya. Ini tidak murni komersil. Alai. Pelayanan di rumah sakit tahun. Bagian integral dari pemberitaan Injil. Ikorrajuman ni sudi staf pegawai, para medis, dokter, pimpinan, nadong di rumah sakit todo, bahwa dia adalah pemberita Injil melalui tindakan penyembuhan, tindakan diakonia. Jalata kas doon didok amang direktur Dr. Ben di Sinaga, ditiki konsultasi kemitraan HKBP, tolu bulan nasalpo di Jerman, dinaniluhan ni Upuye Porus, sudah tim sian HKBP, di konsultasi kemitraan ini. Alan ikon berengot tado dirita songon ula-ula ni debata. Na di parar debata, laho mamaritahon barita nauli, tuaka na marsahid, tuaka na magali. Ikon hilalaon ni akan marsahi mahahisaron, hilalaon ni akan magali mahagogoon, hilalaon ni akan marsa maapulapul, ikon hilalaon ni akan magali mahagogoon marhite sian hamuna, marhite sian hita saluhna. Jadi muloadong na marsahid, wala dibereng perawat di rumah sakiton, tersenyum, wajah ceria, Victor Moru satonga sahitnai. Amin. Holan dibereng nasida, dokter dengan pakaian putih yang sangat mengagumkan itu. Itor dihilala nasida, malum satonga sahit nasida. Amin. Pararon ni Tuhan ido hamuna akamang do tinang. Pararon na dohita sulina terlibat di rumah sakiton songod dalan ni debatalao pasahaton barita nauli marhite proses pengubatan. 30-40 tahun nasalpo agak jujur daw di rumah sakiton. Mardomu bapakku marsahit-sahit nama saya. Liling. Jala dirawat di rumah sakiton. Wingon do petakas. Manugu nai. Aka perawat. Bidan manang na calon perawat, calon bidan. Memang di manugu niari magkalilangi ingananon. Martangiang. Jala marhite toa-toa di son di pangulo terus lagu rohani. Arong ko pisonari kamang do tinang? Arong ko piati. Ini adalah keistimewaan. Jadi ada unsur spiritualitas, ada unsur kerohanian, dan itu bisa memberikan kesembuhan yang luar biasa bagi para pasien. Alani turso kamuma, taturso mangulahon nadenggan songonon akamang do tinang. Karena tidak semua orang berkesempatan untuk melayani di rumah sakit ini, di tempat ini. Amang inang adalah pilihan. Na dipilit debataru hamuna. Rabdot akan aposo ni debata na marhobas di ingananon. Kuparwahon inang pad ditanami lam tarida do warna kerohanian. Di tonga-tonga di rumah sakit ta di bagasan partikianon. Teruskanlah itu. Akamanami inanami padita. Bilfro. Diakones muladong guru huria. Namarhobas di ngananon. Karena itu adalah bagian integral dari kesembuhan. Dan bagian integral dari misi HKBP. Karena misi HKBP bukan hanya penginjilan. Tetapi misi yang holistik. Misi yang holistik, menyeluruh tubuh, roh, jiwa, mental, spiritual, dan amang inang bisa menghadirkan kesembuhan itu di tengah-tengah rumah sakit ini. Dakpola na ikon mewah, dakpola na ikon hebat fasilitas,
dengan keberadaan sekarang kita bisa memulai dan melanjutkan hal-hal yang baik. Albert Schweitzer, seorang pendeta, doktor yang memulai rumah sakit di Lambaréné, Afrika. Dia juga adalah seorang penerima hadiah Nobel perdamaian. Dia mengatakan, kebaikan demi kebaikan yang terus-menerus dilakukan menghasilkan banyak. Seperti matahari yang bisa membuat es mencair, demikianlah kebaikan dapat menghilangkan salah paham, rasa curiga, kebencian, tetapi sebaliknya menghadirkan kesembuhan. Karena itu, mari bersama dengan sukacita melakukan kebaikan-kebaikan kecil. Seperti yang ditunjukkan Amang Direktur Dr. Benny Sinaga bersama tim yang luar biasa di awal kepemimpinan mereka. Seperti saya ceritakan tadi, niscaya cita-cita kita bahwa rumah sakit HKBP Balige ini akan semakin bersinar. Amin. Martang yang mahita. Hupuji hupasangap kami guarmu na badiyay ali Tuhan partingkan basa. Tuktakas balgani asi dot holong ni roham. Gugum dito nga to nga ni pardalanan ni Huriam khusus na marhite pagkubasyon di rumah sakit HKBP Baligyon na mga lehon na paradihon pengobatan proses penyembuhan nung nga tunggurang ali Tuhan na makilalahon huasom gugum dohot holong ni roham na manok tungi. So ngon nahi nilala ni bangso Israel ni hatidakon marhite edde ni siyasak dohot akka hahaanggina. Madok mauliate tu Jehovah. Ay pardinggan basa do Jehovah. Ay ro di saling-liling na doa sin rohani Jehovah. Ido na huhalasok kami ali Tuhan. Marhiti perayaan 105 tahun ulang tahun Rumah Sakit Umum HKBP Baligyon. Kurang akan masa di ngananon. Masa do ragam ni hamaulon. Masa do krisis dia katik kinasalpu. Alay di patuduh kodo wasom. Na manok tong rodi sa liling-liling na do asini roham. Jalapos do rohanami. Na manok tong do para romo Rumah Sakit HKBP Baligyon. Songod dalammu pasauton hamalumon hahisaron tukudang jolma. Marhite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Maredehita sia buku di nomor 755 laus tapasahat ma peliata. Bila si rohani
mahita jong. Tatangya koma piliata. Ali di bata amanami na di banua gijang. Horo harorwan ni salut silon lehon na gando na sa ulibasa na moliutus. Hupasat hami masyan na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho. Sa jalo may gabiwap na hutus di julum. Pasu-pasu may jalaramoti. Asa huparahasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaon mo dito nga tong anihuriam dohot di portibion. Buhay marohanami marhiti-hiti tordim. Asalam hutadahami gudang ni silehon-lehon mi tu hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhiti-hiti Jesus Kristus Tuhan nami. Amen ra madok mahita ditangyang hatopatay. Alia manami na dibanu kija, saya pinarbadi yang makuarmu, saya maharajamu. Saya saut malam niloham dibanu tongon somona dibanu kija. Yang Tuhan sadarion hanguluan setiap hari. Sesama dosa nami songon panesa nami, di dosa di rumah namar dosa Tuhami. Nakam to biho tu pamujuna, lumo manusia pangalu, ayo dan aku naharaja, doot hagugo, rolia sahabu saya. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho. Disodakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala asi marohana midaho. Didopakon Tuhan debatama buhina tuho. Jala di pasaur honma damena tutodim. Amen. Udul mahita.